Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez très bien. Je reviens avec cette vidéo spéciale stage. Pourquoi? Nous avons déjà vu l'importance du stage dans le cadre des vidéos précédentes. Je vous ai conseillé de chercher votre talent, chercher votre potentiel et chercher surtout ce qui vous plaît pour pouvoir postuler dans le cadre d'une entreprise qui correspond à vos aspirations professionnelles. Oui ou non? Alors aujourd'hui, je reviens avec une vidéo de la part de ma chère étudiante Yasmine Naomi qui est partie passer son stage à la MAP. Elle va nous partager son quotidien, les missions qu'elle a pu faire et bien sûr, vous allez pouvoir être certainement motivé, la voir comme un exemple, ça va certainement vous donner envie d'aller postuler et passer un stage. En tout cas, aujourd'hui, cette vidéo-là, c'est un cadeau de Yasmine Naomi, ma chère étudiante que j'adore. Et je remercie tout le staff de la MAP qui a voulu partager avec nous ce qui se passe dans le quotidien au stage. Allez, regarde avec moi et à tout de suite. Tu adores le média, la caméra et le micro. Cette vidéo est pour toi. Bonjour Madame Dlimi, bonjour chers étudiants et bonjour tout le monde. Je suis vraiment très heureuse et ça me fait énormément plaisir de faire partie de ces capsules vidéo. Pour les gens qui ne me connaissent pas, je suis Yasmine Naomi, j'ai 20 ans et je suis une ancienne étudiante de Madame Dlimi et je suis actuellement une étudiante en audiovisuel et journalisme et aujourd'hui je vais partager avec vous ma première expérience professionnelle. Je suis actuellement en train de passer mon premier stage à la MAP, l'agence marocaine de presse, et j'ai eu l'idée de partager avec vous ma routine du jour, question de savoir comment ça se passe généralement les stages, ce qu'on fait à la MAP et quelles sont les différentes activités et les différents services présents. Certainement, je vais être une source de motivation pour vous. Avant tout, je voudrais bien vous parler sur l'importance du stage. Nous savons tous que le stage est une expérience qui nous permet d'améliorer notre performance. Un stage n'est pas juste ce qu'on apprend techniquement, mais c'est fait aussi pour forger notre personnalité. Et donc, je vous pousse vraiment à faire des stages et dès votre première année, même si votre université ne vous l'oblige pas, juste pour accumuler certaines compétences et connaissances professionnelles. À travers ce stage à la MAP, j'ai appris à savoir qui je suis vraiment, comment je suis, ce que je veux être et qui je veux devenir. Je suis passée par 3 départements différents. Un 24, c'est le service télé. Et c'est là où se prépare le produit final de l'information pour la diffusion à la télé. Et dans ce département, les journalistes modifient les dépêches, choisissent les rushs et enregistrent leur voix off. Le deuxième département, c'est RIM Radio et c'est le service de la radio où j'ai appris comment ils gèrent le temps, le stress pour faire passer les news à temps et en live à l'antenne. Et finalement, il y a le concept Deep News. C'est un concept 100% pour les réseaux sociaux, c'est-à-dire ils publient des vidéos sur Instagram, Facebook et YouTube en relation avec la jeunesse pour être plus en plus proche des jeunes. Et voilà, je vous ai donné une idée générale sur ce que c'est un stage et comment mon stage s'est passé à la MAP. Et par cette occasion, je remercie énormément Madame Dlimi pour son encouragement continu et je la remercie aussi d'être toujours présente pour m'aider et me guider à retrouver le bon chemin et par ses conseils précieux. Et maintenant, je vous laisse avec quelques déclarations des gens qui travaillent ici à la MAP pour vous motiver davantage. أول حاجة je te remercie Yasmine d'avoir pris cette initiative. صراحة c'est une très belle initiative. Pourquoi? Parce que غدا وبعدو غادي تعاود تشوف هاد الفيديو وغادي تفكر الأجواء اللي دوزنا ensemble. Tu es un très bon élément. بزاف ديال الحويجات زوينين مازال قدامك. Et à travers toi, j'aimerais dire لكاع الناس اللي بغاو يديروا بحالنا انهم يجيو بحال دابا انا je présente les informations في ديب نيوز les informations بواحد الطريقة بسيطة خفيفة pour les jeunes. كنصحوهم على انهم يكون عندهم un grand rêve.
باسكو كلشي كيبدا بان غران ريف اي جو لو دي اي جو لو ريبيت باسكو انا عشت التجربه. انا جو سوي بانكيي دو فورماسيون، يعني لا فورماسيون ديالي بعيده على هذا المجال، ولكن من صغري وانا كنهتم بهذا المجال. بديت لي فيديو غير بوحدي في الدار، كنشد سيلفي وكنبدا نعبر. واحد النهار شاءت الاقدار على انه ديك لا فيديو طيح في يد ناس اللي شافوا هذه التجربه ديالي وشافوا هذه الكفاءه ديالي، وجيت اليوم انا مع ديب نيوز كنقدم الاخبار ومازالين بزاف ديال الحويجات الجداد ان شاء الله اللي غادي يكونوا في المستقبل. اهم حاجه اللي بغيت نقول لكم اللي هي لا ديسيبلين. شنو هي لا ديسيبلين؟ فالنهار اللي تاخذوا انكم ديروا ان اوبجيكتيف وتقولوا بغينا نديروا الحاجه، راه الا بغيتوا تمشيو لا كلي دو سوكسي هي لا ديسيبلين. شنو معنيه لا ديسيبلين؟ اون فوا تاخذ القرار خصك ديرو، كنتي فاتيغي كنتي عيان ما كانش عندك المورال اون سون فو، خصك دير داكشي اللي خديتي. بغيتي تقرا كتاب، بغيتي دير دي فيديو، بغيتي تمشي تتعلم مثلا حرفه جديده، يفو ايت ديسيبليني. ما خصكش تعيا تكون عيان طالع لك الدم، خصك تمشي دير داكشي باسكو لا ديسيبلين هي اللي غادي تخليك على انه توصل داكشي اللي بغيتي توصل له. وانا هنا اليوم كنهضر معاكم في ديب نيوز افيك ياسمين افيك لي زامي اللي ما كتشوفهمش باسكو جي تي ديسيبليني. ماشي حلمت وفقت ولقيت راسي هنا، لا، حلمت على انني غنكون كنقدم الاخبار في ديب نيوز، ولكن بقيت متابر وديسيبليني حتى وصلت لهذا الهدف هذا. جو سويت بوكو دو بيل شوز. ميرسي ياسمين de nous avoir fait la petite vidéo et à très bientôt ان شاء الله. السلام عليكم، عبد الرحمن القادري التلمساني، مونتور فيديو على ماب. المونتاج هو واحد الفن اللي كيخليك كل مره تخدم كل بروجي بطريقته الخاصه. اي بروجي كيكونوا فيه دي بلون دي زيماج اللي كيخليوك تتعامل معاهم بواحد الطريقه مغايره على دوطخ بروجي اللي خدمتيهم في السابق. اي ان المونتاج ما كيخدعش القواعد، انه كيعتمد على الابداع وانه كيعتمد على التصور ديال لو مونتور. المونتاج هو واحد الوسيله اللي تخليك تغير في القصه ديال اي فيلم ولا اي حدث. تقدر تاخذ واحد الفيلم تعاود له المونتاج يتبدل السيناريو ديالو، يتبدل القصه ديالو، تقدر تكون حزينه تولي مفرحه وهذا. اذا كنصح انا الشباب اللي كيتجهوا للمونتاج انهم يكونوا مبدعين ويتفرجوا بزاف ويتثقفوا بزاف في الميدان، حيت المونتاج تيبغي الابداع. السلام عليكم، معكم حمزه عصفور، 29 سنه، فيديوغرافيست. جيت هنا لاماب على اساس انني انفوغرافي فيديوغرافي. في السيرفيس ديالنا كيجيونا بزاف ديال لي زيميل والاوديو ودي كابتور ديكرون كنصاوبو بهم دي روفي دو بريس هما سو فورم ديال كابسول فيديو صغار باش كيدوزو في النشره. السلام عليكم، حاتم مرتضي، رياليزاتور تي في في لاماب. هذه تقريبا من 2015-2016 وانايا في لو دومين في لو تيران. ابري لي زيتود ديالي اللي كنت درتهم دي زيتود اللي في تقريبا من 2009-2010 وانا كنقرا على السينما. جو فولي من تقريبا من صغر وانا باغي كيعجبني ندير ليماج، كيعجبني ندير لا فوتو، كيعجبني نصور. دونك جي سو كو انني من صغري باغي ندير شي حاجه في هذا التوجه. دونك فوالا، قريت على السينما، قريت على الاوديو فيزوال، جي سي باش اني نتعرف على بزاف ديال الامور اللي غتخليني على اني واحد النهار نكون في هذا لو بوست اللي كيتطلب على انك خاصك تعرف بزاف، تكون مولي بزاف ديال لي ميتي، كاميرا، مونتاج، سون، اكليراج، انفوغرافي، زعما بزاف الامور، وبالاضافه لا بانتور، لا ليتيراتور، اكسيتيرا. دونك انا في هذا البوست في لاماب كنخدم بزاف ديال الامور من غير تو سكي ريجي بلاطو جي تي. كنخدم دي فيلم انستيسيونيل، دي فيلم دوكيومونتير اللي كتطلب دي سيناريو، دي ستوري بورد مع توت اون ايكيب اللي فيها مثلا ان مونتور، ان كاميرامان، المهم بزاف ديال لي ميتي، ان برونور دو سون، ان انفوغرافيست. اللي نقدر نقول لك انا زعما عندي جوج حوايج ضروريه باش ان واحد النهار الواحد يقدر يوصل لهذا لو بوست هذا اللي سا دوموند بزاف ليكسبيريونس باش تقدر تقول بانني انا وصلت نكون مخرج تلفازي ولا سينمائي ولا جو سي با. هو ان دير جوج حوايج، هو انك تقرا بزاف وتفرج بزاف. والحاجه الثانيه هي واحد لو ميتي ضروري باش تدوز الاخراج، هو لو مونتاج. لان بحال مثلا باغ اكزومبل انايا حاولت نتخصص في لو سينما دوكيومونتير. في لو سينما دوكيومونتير سا دوموند انك من غير ما عندكش كدير ان سيناريو، كدير واحد الديكوباج، ولكن ماشي شي حاجه غير مبدئيه. كتمشي كتصور في لو تيران، ولكن ملي كترجع لو بوست ديالك كتجيب لا ماتيير ديالك
وكتحط داكشي عاد tu essaies de créer une histoire. دونك كتلقى راسك واقف وضروري انك واقف قدام واحد لا ماتيير اللي خصك تكون ملم بالمونتاج باش تكون عندك واحد الاستيتيك وماشي غير لا تكنيك. هذاك لو مونتاج وهذيك الاستيتيك هي اللي كتخليك انك دير الاخراج. دونك فوالا انا اللي ننصح زعما الشباب اللي بغاو يدخلوا لهذا لو دومين وانهم الحلم ديالهم انه واحد النهار يوصلوا لهذا لو بوست هو انك تكون كتبغي هذا الشيء. اول حاجه ما تطيحش في لو بروبليم ولا في لافوت اللي كيديروا كاع ولا لي غير كيديروا بزاف ديال الشباب، هو انني شديت الباك ما كاين ما يدار غنمشي ندير لاغ، ما كاين ما يدار غنمشي ندير السينما. لا، هادشي خصك تكون كتبغيه. واحد اللي كيبغي لا فوتو من صغرو باغي يدير، كتعرفوا انه واحد النهار غادي يهز كاميرا و يل فايتر بوكا با ان ديريكتور دو فوتو. واحد السيد اللي عزيز عليه انه لي لوجيسيال ويرسم رسام ويدير لا بانتور، واحد النهار السيد غادي يوصل غرافيست. مي تكون شي حاجه اللي كتبغيها، تكون عندك اون باسيون. و ابار سا ابري لا باسيون ضروري شويه ديال لي زيتود باش تكادغي داكشي. مي ابار سا زعما راه صافي، راه سي شي حاجه كتجي كيفاش نقول لك بحال بالفطره، شي حاجه اللي كتلقى راسك في داك لو دومين. فوالا دونك جو فو سويت بون كوراج و الله يسهل الامور. De retour, juste pour remercier Yasmine, c'était magnifique, la conception, le montage il était top, ça va vraiment donner envie à tous les étudiants de partir chercher un stage. Ça donne aussi de la motivation à une personne de votre âge, d'accord, parce qu'à chaque fois vous recevez des messages de professeurs. Donc maintenant une étudiante qui a votre âge, qui a pu choisir ce qui lui plaît, qui a pu aussi être motivé, donner, s'investir, offrir, partager, apprendre aussi, expérimenter, avoir un œil curieux par rapport à ce qui se passe sur le marché du travail. Ce stage est certainement une opportunité pour vous pour consolider l'ensemble de vos acquis. Et bien sûr, cette vidéo cadeau de Yasmine pour vous est certainement l'occasion de vous lancer vous aussi à la recherche d'un stage qui va consolider vos acquis aussi, vous donner plus de punch, vous donner plus l'envie d'avancer. Et donc voilà, merci à tout le staff de la MAP pour leur générosité. Merci à ma chère Yasmine pour sa générosité aussi. Et chers étudiants, courage et motivation. Je vous laisse et on se donne rendez-vous très bientôt.